kumin November thla general election kan machon le mai rin oma mitin rilrua politics in buwa khuar chho le tamek heti lai hian political party rang abikin party lian pathum te zinga tun laia party chung boina langsar nei mek angalang chu congress anni a treasurer atanga bangta pujaudin tluanga chu tun hnaya general secretary appoint ni in hi aphale ngala hei hian langsar takin an boya ni ti ata langchiang hle ani heti lai hian boina omlo ang takalang MNF le ZPM po engen ni big tipol kan oma hemite party pahni po hi tuntruma hi chuan kan thlir tel thau tura ngai ta ila congress hi party hlun le nget an ni boka tun hnaya tran an la tharna sa hle maya central lama zompui nei an ni awangte an sarkar tlak na ala reilo awangte in omzia an la nei viau maya BJP sarkar opna hnuaya hun engemaw chen omin tlahniam viau angin langma se tun hnai Karnataka state election result atangin ma an son ti alanga hei hian a thazongin state dang hong zel theyangem ti ero hi chu hriata chak om viau mai engpo ni se central lam chu tuntruma hian kan lu chil lo anga Mizoram bika andin mun le party chung boruak neu om anga an soite kan thirin tuntruma hi chuan kan soidon ani Mizoram a hian pulal sota hruaina hnuaya ma an son beiseina lian taka omlain Mara Autonomous District Council in Thana te Lunglei Municipal Council in Thana te an che suala hei hian an tha po atizoi hle nia alan lain Chakma Autonomous District Council in Thana ero ma anon son hreta hei hian beiseina tharpo a pehle ni in a hriata hunrei tak an hruai tu loni to thin pulal than hola a chola pulal sota naron thlak khan kaltum dan le du dan big nei ang khan aron lang mana amai ro chu hun aron kal hreta adu dan le atum danin pusota hi akal thei bik lo ni in alang chho tul maya party administration a pu hola team din sa thlak danglam lem lovin a ring chhun zoma enge mo chena hei hian harsatna asiam ni in alang thei ome Lunglei District Congress Committee Administration thalawa wangin Lunglei Municipal Council in Thana a pathumna niam taka an oma tuna hian old pension scheme an kalpui tur thote hei mai ba ka hian trangpuina cheng nuai ni an han soiri le te hian sarkar thadin tum ain clean shrim tum na lam an hoizok emo chu o ti ngai dan mi puya asiam na sa hle ni inalang mania bangta an treasurer pujaudin tluangan kalau chol ri ange ti satli amai lova ban na thu sei tak party tana poi thei thom zenei tak ziaka ada te chu mai ni lovin president Delhi zin hlan ber khera ban na thelu ani te kha ban na le kha pon lama adar wak mai te khan congress chung kwa khi na sa tak om ngei ti atilanga he mai hi ni lovin tun hnaya pujaudin tluanga hi general secretary ni na an pek le po pujaudin tluanga hian alo hnar le ta ti kan hria anga hei hian an party chunga harsat nan na sa taka om ti atifia thokhat viau mai an sul nu en hi chuan pusota le pujaudin tluanga inkar hi chuti mai chuan a that le to po hi arin om lo hial ani treasurer thar le thalai hroi tu thar an nei hian bawan ti asiam na sa hle ni in an soi boka treasurer thar Dr. Malahi mi thatak chuni ma se senior jok tam tak thlo khum tur hi chuan asum nga na bak soi tur om ran lo nia soi tok po an om ve thawa akal san thalai hroi tu te hi fasha le be sei san na wak tur tlinga mi pui te hian an hmu pui lo bok ni in alang amai ro chu hetiang hi an party chung boruak nia soi ni ma se party nget le in kai hroina thatak noi om thang an ni na atop khoka hi chuan ron lang le inarin oma rural lian sa hun rei tak Mizoram politics a ro lo rel to ani na hian thuk taka zung nget taka akaya wang hian in thlan lo om tura po hian to khir tak tura politics ngai ven tu te chuan an langai thawa
Thlanga tharuk nu loka general election Mizoramin kan machon dona Congress party hian kiltina tangin tran an lana savia wa hundang zong ain an taimata viau bok hi atok zawangem ti hriat achak taviau mai ole tuna chuan MNF party kan thlir ve thungang kan hriat theu angin MNF party hi Mizorama rorel lai an ni a mana ta to an top leader puzoram thangale puton luya combination thatzia alangai renga tuna chuan kum somria chho an lo ni ve tanta a trong sual le ti fu lo po an nei chho ve ta zeu uzeu chik taka MNF party boruak en hi chuan mitharata na munken ain an pahni leadership hi chom nun zel an la tum hmel hle ni in alang tu nai chawa minister nilai Dr. K. Beichua an ba na hei wang hian Siha district a an boruak a chiat pha hle a kan hma loka in thlan lo tura po hian Siha district a MNF candidate ni achak talo viau MNF party hian tun hnaya pon lamatanga beina ni lo chung lamatanga chiat pui tham thil an tong chho zau renga assembly speaker Mevin an leader pahni achit ziate adu khop lo ziate foreign tangin atlang au puya an party WhatsApp group thuli katanga alandanin party chung po speaker thusoi hian angor king velai ti alanga voin thlengin thom re zui angin langma se are hlen chu arin chi lem lawa tundin huna speaker laka kutlek hi an laman mo lo ani po in kutan thlak lo ero chuan mipui makti ani thunganga mipuyan hipna nasa takin atlang niam pha ngein arin President ni inchua in beime ka ansoi Dr. Thangte le Robert Romoy Roy te hi an la in zak ni in alang boka an ni pahni in kara hian purwat kima aron dok vele zok thin boka tunhaya Dr. Thangte azin ko le ta pep mai hian ngai tu na ati thuya ani hian Robert Romoy Roy te ain mipui nei zok ma se an top leader te pahni puzoram thangale puton luya te hian an pom lo zok emni ati theya purwat ki male anaute MZP shroi tu hlui in kwa khom tlat hi mai mi chin san chi an ni hau lo bokin arin ministry an siam hlim khan mi pahni ti taw an ni in an soya pakhat amut hudera pakhatin arun lui ti in an soi thina tunhaya pucha mamuthu hi an kai thauta a Dr. Thangte an arun lui nian soipo azia ta a soi an boka chuti line chief minister hi chuan Dr. Thangte a sideline hi chu alare tak chuang lo ni in an soibok general election ma chon nan thlanga tharuk vel ala oma rorel lai an ni a sarkar lai chakna tharuinen tin le be se ber party an ni a pon lamatanga beina antok mal viawa hetiang hi ni ma se antana poi tur zok chu achunga tanga in beina hi ani ang MNF party chungchang hi soitur tam tak a thei ome amaro chu thui tak soi lovin tun kan soi chin kha ni tamai sela hemi lo le a chuan tun na ya hian tran anon la tharna sa hle a ZPM boruak vung chho hluah taniam le ta anga lang hian phurna nasa taka pebok ni in alang ole tuna chuan ZPM soive thungta ila mipui bei seber ni in ani soya hi mipui chelwak thirin dot po ni in alang lo an elpui party te hian pudu ale pusa pa in kar siam an tumngel po in an siam hlei thei talo emo chu o ti thei ani a an opponent te hian man rongai an man rei to awang te po ani mei thei chuti rualin hetianga an elpui ten an hanti ta ka hi chuan an party chunga lo oi tok le ring tok omin chu an party chunga harsatna ala siam ve tho ni in an soi lunglei municipal council le local council by election na mi pui be sei phak bakin an che tha a hei hian an ma nia over confidence asiam nge result loma rampum da pa an ring mup lain boruak dang an hruai tu ten an siam nana an boruak kalding lai taka bial vil tur an puang chun zom hian
an boruak kal thalai ati thuan okta deuh ni in alang tun hnai chawa phei chuan thlatliak ang main an thawm a zoi sawt hle bialvil turan puanga ZPM zual lova mimal an zor angai malutuk hian pon lama tanga ZPM tran tu te soi a hlo hle a an hroi tu te hian timing an set sual nia politics boruak ngei ven tu te chuan an ngai tun hnaya bialvil tu puan ngong le party administration that tok lo thu mi pui hriata an thup hlei thei ta me ulawa hei hian mi pui rin na ati hniam sawt hle ni in alang bok hei baka bialvil tura an ruata autonomous district council an tel ve lo hian zona asiam tama an chan fel vat lo phei chuan ngong na sa jok asiam mai the ani an party boruak tha em thinin tun anga niam lam apan zela an boruak a che zela ni chuan an president hi koron lo thei ani don lova in thlan lo om tura an tling zo lo ani phei chuan president politician anga ngai ni lem lo an nei hi an la in chhir viawin arin om ZPM malam hun hi tuna chuan ngai ruat thiam a har sari hle a ram mi puin sarkar tura an be sei le in nga na om chun ang hiala an ngai lai hian party chunga in rin ton lo na te lungrual lo na te a om chuan mi puin vote chak viau ma se an trin san huk zokang ti a hlo om hle a party sang in zom khom ti taka mani chuana theu party minglam ri mewa party grupa in hial chang an langa hle ni in a hrechiang ten an soya chungri la anin lungrual lavin an trang ho thei tak lo ni in soi an ombok tundin huna mi pui be seber party ero an ni chianga an che zel danin an malam hun a hril tura ngai ila heti ang boruak nei chunga an che chia ani chuan midang ni lovin an ma ni thiam lo ani ang